like our soul we love and share. Let us spin along our wheels. They're rolling gears to the future. Sawadika. Good morning, parents and first year students. Before we begin the sessions of academic program information sessions this morning, I would like to remind you that we can also watch these information sessions online. Password and username for free Wi-Fi access will be given to you at the registrations this morning. And if you have any questions or difficulties, our assistants or our staff will be glad to assist you with that. The most important things and one of the highlights for this online program is that you can send your questions that you have regarding anything about academic program online. But if you would like to participate in question and answers, you can also do so manually at the end of each sessions. At the end of the session today, we will have our staff hand you a piece of paper and you can write your question as well. In addition to this, after we finish the session today, you can also watch the videos and the presentations later on by accessing two of our websites this way, which is listed here. So to begin the program this morning, SIIT together with Office of Academic Affairs host the information sessions on academic programs that are available at SIIT for first year students and for parents. The sessions today will last about 3 hours, includes times for questions and answers. Today you will hear about our programs and job opportunities. In addition to that, you have an opportunity to meet with members of faculty from each academic programs and the member of SIIT communities. To begin the sessions, I would like to invite Professor Dr. Somnuk Tangterm Sirikun, Director of SIIT, on the stage for an opening speech. Please welcome our Director. Thank you very much, Dr. Suthatip, for your introduction. And let me give a welcome to all of the students, first year students, and also the parents today. We are holding this kind of the session every year for the first year students. And I believe that this is the second time that I meet the students, first year student on stage. First time was the time when you had orientation, first time orientation, and this is the second time. This is another important moment that you will decide your future, right? To select the proper program for you to study here for another 3 years. I believe that many of you may have already made your decision, but the session today, I believe that will also be useful for you to view your future, and also useful for the parents to know more about the future of each type of the program. So can I have next slide? Okay, so I am given only about 5 minutes to finish my opening speech, but by the way, let me give some information, useful information to all of you today. It may take a little bit longer than 5 minutes. I have to apologize at the moment. So please, next slide. Some interesting information about SIIT. Next slide, please. First of all, the number of students at this moment for this academic year, we have
a total of 2,654 students, which include 2,305 undergraduate students, and all of you are listed here. We have also 212 master degree students and another 137 PhD students. Next slide, please. So far, we have already graduated around 6,000 and a little bit of the graduates, which comprises of the 5,721 bachelor degree graduates and 204 master degree graduates and the 113 PhD graduates so far. Next slide. What are they doing in the last academic year? Those who graduated from SIT, they went to work around 59%, and they further study 29%, and working, and later on further study another 9%, and waiting for a job and further study of 9%. Actually, finally, all of our students can obtain jobs and also further studies. And for your information, and finally, I think around almost 50% of our students continue their study in the higher levels. Okay, so I think this figure may be among the highest when you compare to the institute or engineering institute in Thailand. Average income, I think I skip to show, no, sorry, skip that slide, but yeah, this one. This is a figure collected by the Commission on Higher Education of the Ministry of the Education of Thailand. I would like to say some happy words that for the academic year to last academic year, we have conducted the survey to get the figure of the average income of the new graduates from ourselves, and also compare with the figures of other engineering colleges in Thailand. We found that our graduates obtain the highest income when compared to other engineering faculties in other universities in Thailand. Next slide, please. Yes, this may be, I prepare actually a lot of the slide on this to show that our alumni so far have been doing well, and many of them, you can recognize as many of them from now on, they obtain PhD. And I also would like to say that maybe SIT is the institute which has the most, the highest ratio of the PhD graduates after they graduate from SIT. Some of the alumni, they are quite successful. Next slide, for chemical engineering, civil engineering, many of them PhD, and some of them already become president of some companies. Electrical engineering also many PhD. Next slide. Industrial engineering, and many of them are also faculty members in many universities, including at SIT itself. Next slide. Mechanical engineering, and the IT and the computer science, faculty member here, yes. Next slide. MT and EM also as well. Next slide, please. In terms of the internationality, of course, SIIT, the first I indicate international, so we need also to improve our performance in terms of the internationality. Okay, so these slides show that at this moment we have foreign students coming from around 34 to 35 countries studying at SIT, and this figure I believe also that is maybe among the highest in the university in Thailand. Next slide, please. We are also encouraging and supporting the exchange program.
we have a lot of the memorandum of understanding with many famous universities around the world. So we are encouraging our students to going out and also receiving a lot of the students from foreign countries. These figures show the number of the incoming exchange students from other countries to SIT. So the figure increase every year. Next slide. This is the outgoing from SIT. This is not dropping, but this figure only cover the first semester, and we still have the figure from the second semester to add up. Right? So I believe that the figure is also going up every year. Next slide. So you are first year student, so maybe many of you may have some idea to go for exchange with top university around the world for some time. So I believe that many of you will have opportunities. Of course, we have some criteria. For example, GPA should not be so too low. Otherwise, you go and you suffer, right? And another thing is the English proficiency. You must have enough sufficient English capability in order to go for exchange, something like this. These show some of the MOU which we have with university or institutions around the world. All of them are top university in each countries. At this moment, I think we have around 70 MOU, 70, with the top university around the world. These are only some examples. Canada, Denmark, Finland, France, and Germany. Next slide. Australia, Vietnam, Nepal, Malaysia. Next slide, please. And Japan, so many. Next slide. Yes, next slide, please. Yeah, so we today will introduce to you 9 programs of the studies, and I believe that of course many of you have made your decision as I mentioned. Some of you listened to the information today may change your mind, but I would like to say that you make your decision by carefully consider the information not only from today, but you may go to visit your advisor and maybe the faculty member in many programs to earn more information. We are welcoming all of you. Next slide. Yeah, next slide, please. Next slide. Yes, and I would like to thanks and for your kind attention and welcome you again to today to the program selection sessions. Thank you. Thank you very much, Ka. Next, I would like to invite Assistant Director for Academic Affairs, Professor Dr. Pritha Natnakon, on the stage. Please welcome. Good morning, parents and students. I am the first one who will present about the selection process that you have to do next week. Next slide, please. Okay, students have been grouped into 4 different disciplines according to their choice made at the admission. We have 4 disciplines. The first one is engineering. You have a lot of programs inside. These are for students who study physics, chemistry, and maths for engineers. And the second one is special engineering discipline, is for computer engineering. The student will study have already studied math for technologies and physics. And the third one is technology discipline. You study general science, math for technologies. And the last one is management group. Students study general science, maths for management. So there are 9 programs, and today you can listen to the explanation from the chairperson of each program about their program. Next slide, please.
Okay, you can make academic program selection online. Students will make choices by ranking their preference using our online service. This is very important. The period of selection is from coming Monday, okay, to Friday, May 1st, and the announcement will be made in June 12th. Next, please. Next slide, please. Where you can select your program. You just log in into your registration account, and inside that you can select your program. I think the information is given in the pamphlet you obtained already. Okay, so all right. Can you go back? And the website is here, rec.sit.tu.ac.th. Next one, please. Okay, then how can we decide which student will go to which program? We use something called equivalent grade point average, or EGPA. This is not exactly the same as GPA, but the way you compute it is the same as GPA, but we have some special conditions in the calculation of EGPA. I will explain that. Okay, but after your GPA is computed, then we will obtain all the EGPA from all students. Then we will rank students based on their EGPA, from the one who has the highest EGPA to the one who has the lowest EGPA. Okay, and then the assignments are made according to student preferred choices, and we will assign program one student at a time, from the top one to the last one. When we consider assignment for one student, we look at their choice. Okay, and then if their first choice is to have a seat, then we put the student in that program. If the first choice has no more seat, we look at the second choice, and then if there is still a seat, then we put the student in that second choice. We do that until the student get the program. Next one, please. Next slide, please. This is the way we use to compute EGPA. Each student will study their first year subjects based on the plan for their discipline. So there is study plan that student has to follow. Then if you, for example, have to study this MAS 116, and then you withdrew the subject, when we compute EGPA, we will treat this as F. That means you get 0 in the calculation. SC1001, you have to study this, but you withdrew the course. Then in the calculation of EGPA, it will be considered as F. That means you have 0 score. In the calculation of GPA, it will not be considered as part of the calculation of your GPA. But in calculation of EGPA, it will be treated as F. Next one, please. If you have to study MAS 117, but you do not register the course, it will be treated as you get F from that course. And this is the way we compute EGPA. If you register courses outside the plan, those courses will not be considered in the calculation of EGPA. Why we are doing this? We are doing this because let's just imagine that if there is one student who registers only one course. Actually, it's not possible to register one course, but let's just imagine he registers only one course and he get A for that course. Then it's unfair because his GPA will be 4.0 and he will be ranked first. So to avoid that condition or situation, we will use EGPA instead. Next one, please. This
program capacities. You have different discipline. Actually, this computer engineering is separated from the rest of engineering programs. These columns show intended students. These are the number of students who show intention to study in each separate program. For example, at this moment there are 61 students who would like to study in civil engineering program. This number we obtained from the form that from the information you gave us during admission. All right, and this column show the capacity of different programs. For example, in civil engineering, you have 70 seats available, so you still have 9 vacancy. For computer engineering, I do not list capacity because student in this program has been fixed from the beginning. Is this also true for IT? Okay. After you have your program selected and announcement is made, then there might be some students who would like to change their mind after the result has already come out. In that case, if you want to change your program within the same discipline, the earliest semester that you can do that is the second semester of the next academic year. So you have to stay in the program that you have selected for at least one semester. But if you would like to change your program to different discipline, you may do that from the first semester of the next academic year. Each request for changing the program will be considered by SIT administrators and will be, of course, subject to capacity of the academic program. So if the program is already full, you cannot move in. Next one, please. And if you change the program, it may result in the delay of graduation. So this is very important. You will graduate most probably after 5 years. I mean, you will spend 5 years with that, not 4 years. So you pick up your program carefully and make careful selection. Make sure that you will not change your mind, hopefully. And if you change your mind later, you may not be able to graduate with your friends. Okay, next one, please. Yes, thank you very much. So if you have any questions, then you can ask us at the end of our session. And also, I think the staff of our registration office will be willing to answer all the technical questions about the selection. Thank you very much. Thank you very much, Ka, for program selection process. Before we move on to important sessions, I would like to remind parents and students one more time that you can also submit your questions that you have online through our online systems. If you have further questions about this online system and how to get access to it, our staff will be gladly to assist you with that. After this one, we will be moving to the information session for each academic programs. So I would like to let you know that in this room, information that you will be hearing will be regarding to 5 engineering programs. So if parents and students are interested in hearings about engineering management or information or management technology, I would like to kindly ask you to move to the next door in room SC1001. In addition to that, if parents and students who are interested in hearing about computer engineering and information technology,
I would like to kindly ask parents and students to kindly move to room 1013. Our staff can assist you with the direction to the rooms. So in this room, we will move to hear specific information, requirements, job opportunities, anything that is important for you and parents to make the right decisions about academic programs. So first of all, I would like to begin with the first engineering program, chemical engineering, and I would like to invite Assistant Professor Dr. Pisanu Tujinda, faculty member from chemical engineering, on the stage. Please welcome. So, okay, good morning, all parents and students. Let's welcome to the program selection presentation for the management of technology and engineering management, which will be continued in this room. So hopefully the PowerPoint, the presentation will be sort of clearer, brighter to see. We have we received the honors from the head of the School of Management Technology and Engineering Management, Assistant Professor Dr. SC1001, and also the representative of the curriculum coordinator, Assistant Professor Dr. Natalika Lipitpan. Okay. They will give us overviews of the programs and also the course structure, the job opportunities, and maybe what the students will be doing in the next 3 years after they enter into the program. So let me remind you that if you have questions, there are many ways. That you can submit your questions. The first way is the online submission, where you have this address. If you go to this address, then you will also see the selection box that you can submit the question online. And also on this one, the question and the answer of today's presentation will be kept on this website. So you can also watch it later as well. So this is very useful. And also you can ask for the piece of papers from the assisting staff and students that they are around, and you can just raise your hands and then get the papers so that you can submit the questions. And also you can ask, you can ask for the microphone as well, and then you can ask. So the volume should be, pardon? Okay, yes, so you can just raise your hands and then get the microphone as well. So for now, and then after 15 minutes presentation by the head of the school, then there will be question and answer sections that you can ask. Okay, so let's welcome Assistant Professor Dr. SC1001, the head of School of Engineering Management and Management Technology. Okay. Hello. Good morning, everyone. I think this one is clearer. I would like to welcome everyone again into the session to introduce you to the program. Okay. First of all, my name is Chavalit. I am the head of School of Management Technology. Okay. Please wait for a moment. While we are waiting, I think it might be better for the parents and students to move up a little bit, because the microphone might not be good enough to give the sound on the back. It might not be clear, and there are lots of information on the screen. You might not see it clearly. Okay. Okay, while we are waiting for the slide presentations, since I think many of you already choose the MT, I would like to do a simple survey first. How many of you choose engineering management? Can you raise your hand? Engineering management in this room.
Oh, okay, good. How many of you choose the MT methodology? Okay, half, very good. Okay, now let's get into the session. So today I will give you the information about the difference between engineering management and management technologies. So in our school, we would like to produce the student after they graduate. We would like to have them well qualified, mature, attitude, and good skill. So in terms of the attitude maturity, we will try to add up in the classroom, not just directly teach them. So in School of MT, you will, if you go to our campus, you will see that we require our students to dress up in TU uniform. That's one of the skills that we would like to shape the student to be the good leader. To be a good leader, you need to be a good example for anyone else. Right? So you need to dress up properly, be punctual on time. Right? That's a good example. If you become the manager, right? If you want to become a manager, but you're not going on time into any of the meeting, then any of your employee will not look up to you. Right? So that's one part of we would like to shape the student to have this as in their skill. And for additional information, I think you might already know that our campus located somewhere else, not in this campus, in Rangsit campus. Okay, we locate in a nice facility in Bangkadi. This is in the private industrial zone, right, owned by Toshiba. We call this industrial zone as Bangkadi. It's industrial zone for high-tech company, so it's clean environment. In this factory, we have the Toshiba, Sony. Right? These are the company that producing all of the electronic parts. So all of the factory are very good, nice, and clean. And so far as I visit many of the industrial zone, these are the best industrial zone that I have seen. Is clean and nicely organized in Thailand. Okay, so you don't have to worry about the air and so on. So if you would like to pass, we provide a free shuttle. Okay, bus. We have the schedule to go there in the morning. I think we have 2 buses and van as well. If you drive, it's very easy. You just from Rangsit campus, you simply make a U-turn, go directly on Chiang Rak, and go drive on the. I think this is a big street. Go to the Tiwanon Road, and then one hospital in St. Carlos. Then you can turn left into the campus. Okay. Now, the facility over there is a very well facilitated campus. We have everything the same as in Rangsit. Okay, we have mainly 2 buildings that we hold a class. This is Silinthalai building that mostly our classes will be in here. The classroom environment is very nice as well. We have the large theater room. We have the nice facilitated computer room as well. Okay, everything is well equipped. We have a library for you to study during the exam. For the boys, we also have the nice soccer field, and we will build. We already ongoing build up the sport center, badminton club, right? So you can also play the badminton over there. Now let's get into the program. Okay, in the School of Management Technology, we have basically 2 programs. The first one, engineering management, and the second one, management technology. In the management, we also have 2 options. Once you study up to the last semester on the second year, you will choose which option you would like to go for. Okay, so we have 2 options. The main one is supply chain management, and the second one is MIS, or we also call it as a service science management and engineering. Okay, so
many of the students will ask questions, what are the difference between supply chain management, engineering management, or even MT and okay. So let's look at this big picture. Okay, this picture gives you the overall courses that we taught in School of MT. We divide into three groups of courses. So that among these three groups, we have EM and MT. These two on this part will be the same for both EM and MT. They will study basic management courses. They will study basic information technologies. Okay. For the basic management courses, just give them an overview. If they go to work in any of the company, what are the department, what are the section that they will have to deal with? There are some accounting, some finance, some HR departments that they have to learn and understand. Okay, they just understand the basic operations inside and how to manage the firms. For the second one, IT, we just give you an overview. What are the existing technology that we have and you can apply to use in the firm? Right now, you cannot deny that we are using all of the IT. You can use just a cell phone. Right now, you have the smartphone. How can you use a smartphone you working? So this just gives you the basic idea. Existing technology that you can use to help and utilize to use in the firm. And the third group will depends on your program. Okay. For EM, we have the third group called as industrial management. Okay. This is similar to IE, industrial engineering. Right. The courses that we have be similar to engineering, but not focus on mechanical engineering. We focus on planning, design, and control for this group. And for MT, we will have the options of MAS and supply chain. These are the difference. For supply chain, the course will be similar to this group, but it's extend further. And explain later what are the difference between EM and supply chain. And for MAS, we will focus more on the IT, how to design the software, how to write up the program. Okay, for the MAS, you need to be able to design what are the screen should look like for the program. And then you need to understand how to write up a simple program. Then you can give this information to the IT or computer science people, and then they can start writing up the program for you. Now this is more detailed comparisons, can give you a little bit more detail on the courses and the EM, supply chain, and MA. Okay. Now if you look in EM, okay, in EM I emphasize that you will focus only within a firm. Imagine that you have the firm that produce anything, a factory. So you have to manage this factory within one factory. You have to plan, you have to design, you have to control the qualities of the productions. But for supply chain, you see the highlight terms, it is across the firm. If you would like to bottle of water, you need to have the cap, you need to buy the plastic, you need to buy the wrapper around the bottles. Right? These raw material you have to buy from your suppliers. Right? So you need to manage how to purchase from your supplier, how to manage the cost, manage the time. Right? So not just only within your firm, but across the firm to the suppliers. And also once you finish produce the bottle of water, when you ship to your customer, right, how can you ship the product to the customer? How to schedule the truck? How to manage the people to drive the truck? Right? So that's the issue that you will have to learn in supply chain. For MAS itself, we focus on the IT. Right? You need to understand the IT existing technology. You need to be able to design. Right? Design the screen, design the program,
you need to know what are the existing software available in the market. Then you can give some recommendations to your firm, to the other firms. What are the good software to use to improve work, to make it faster, to get a better decisions. Okay, now let's focus more detail a little bit on the each of the program. Okay, for the the main objective of EM again, we emphasize that we would like to produce the leadership that with the knowledge in technology. They need to understand some basic technology. They need to understand the business because they need to be able to communicate from view to the business people to everyone else. So they can manage the firm, any type of firms, or the production firm or the service firm. Okay, for the aim of the engineering management program, we would like to produce someone that can analyze. Now you start to hear the term analyze. By analyzing, we need to have some quantitative skill. Quantitative mean number. Number mean math, stat. You need to understand some mathematics, some statistics. So you need to use some of these mathematical skill, some statistical skill to analyze the data and use it to plan, control, and design. So you need to also have the skill of industrial engineering and business administration. You need to have both skill from management school and from engineering school to understand both sides. Then you can communicate between the two. What are the roles that you will go and do and work? Okay. So you can become the operation managers. You can become analysts. But again, don't get confused when we say that you can become the operation managers. At the beginning, of course, once you graduate, you're not going to be manager immediately after you graduate. You have to work for a few more years, but you will have a knowledge, you will have skill enough to help planning. Once you go up to do the planning, you can make better decision with this skill and tools we provide. And again, we give you a big overview of the courses. For the EM, again, we've same management courses, IT and industrial management. Now let's look in more detail. Okay, for this slide, these are the list of the courses in detail. So we have divided into 4 groups, but the first two will be the same as the MT. They have to learn some basic management. They have to learn some of the IT. Now, for the last 2, we will divide into 2 groups called system analysis and control. You have some of the statistic course, some of the mathematical courses. So you can start to see that there are the statistical analysis, quantitative analysis. Quantitative analysis means we use the number. We use the number to analyze, to understand the performance and planning. Another group, design and planning of operations. Would like to design anything, when we would like to plan anything, we use only equations, we use only mathematics. Okay, we are not going to go, okay, I think this is better, we should do this one. For us, we need to explain that why it is better, why we have to choose this choice, why it performs better. So we use some techniques, some mathematics to help deciding which one will be better. In this picture, we try to analyze using the T-shaped skill to understand what are the basic causes. In the T-shape, on top of the T, these are the basic skill that everyone should have. Okay. These are including some of the language courses, some courses that provide in Thammasat University,
such as the humanity, social science. You need to have understanding some basic management courses, such as marketing, laws. You need to understand some basic of the law and technologies in order to understand that what are the issues that you need to be aware. If you go out and use technology, what are the laws involving with these technologies? On the other side, on this perpendicular side, these are the deepened knowledge that we would like to install into each of the students. You should understand deeply in this area. So that including some of the IT, some of mathematics, some of the statistics, and also some of the engineering courses. So again, the same thing, we have the basic quantitative courses, some basic quality control courses in detail. Okay. Now for the case of the MT program, MT, we would like to produce the student who know the technologies. So you can see that both of the program, we would like to focus on the technologies. You need to understand the technologies and then can go out, manage the modern organizations. Okay. You have to go out, can apply this technology to help. We're not going to rely everything on paper and pencil anymore. You need to some of the smartphone, some of the iPad to record the data and bring the data up using the graph, using the chart, and design better. Again, for we have two groups of courses that are the same as EM, and then we have the options. So we have MIS and supply chain. Okay. Now I will explain in each one of them. Okay. So the courses, if you look into this group, these are the detailed courses. They are the same. Okay. They are the same as the EM. So in the second year, both EM and MT students will study very similar to each other. There might be just one course that will be different from both programs. Okay. And then once they go up to the third year, they will focus more on their own options, their own program. Okay. Now let's look at the MIS first. Okay. For the MIS, we would like to have the students who have the key technology, understand the basic technology, advanced technologies, and then they also have some managing skill. Okay. We would like to understand how to manage this technology, how to utilize the technologies. And then they can go out, solve the problems related to the technologies. Many of the firms now, they would like to change themselves from using just paper and pencil to record the data. They will ask you, what are the solutions, what are the technologies available that they can record the data. So now, once you graduate, you should be able to talk to them, tell them that, okay, right now we have the database, we have the iPad, you can start putting all of the sale, putting all of the customer information base. So the key one that we would like to have the student is that we would like to produce the student with the technology background, and then they can also have the business skill. They have to understand what are the other departments inside the firms. The reason that we need them to understand the other functions inside the firm, once they go out to work, they need to talk to these people. What are the functions for accounting? What are the functions for finance? What are the functions for human resource? What are they doing? And then they can help talking to these people and then discuss with the IT and CS people. Okay, based on what we understand, they need to have this program to record the sale, to record the performance of the employee. So they can come back, talk to IT, design the program, and then implement the program, present it back
how good this program is, give it back to the people in. So they need to have some basic skill on the business administrations. They have to understand the technologies, the role. Once they graduate, again, they can be MAS managers. They can become the IT consultants. The term consultant meaning that you can go out, talk to the other firms. The other firm has some problems, then you give them some solutions, some answer. What are the software that they can use? What are the other hardware that they can use? Right. The same thing, we would like to analyze the skill and courses that the student will take in the T-shape. On top of the T-shape, these are the basic courses. They are also the same as the EM. They take some English courses, Thai, human, social science, some management courses, law and technologies, and then on this side, they deepen their own knowledge in the options and program that they have. For example, in this case, they deepen in the MAS and supply chain. Now, in the second option for the MT, the supply chain management, as I mentioned, for supply chain management, they not just manage their own firm. Now they have to expand further to their supplier or their customer. So imagine that you have the factory producing the bottle of water. To produce the bottle of water, you need to buy the cap from the supplier. You need to buy the wrapper from the suppliers, buy the plastic from the other suppliers. And then these suppliers also need to buy those raw material from the other suppliers. Then once they finish producing, they need to ship the product to their customer and to the end customer here. Maybe this one as in top 11s. Right. So now what are the issues that they have to manage? They have to manage within the firms, and they also have to manage across the firms to their suppliers and to their customer. They need to make sure that they can minimize the cost of their productions. Minimize the cost of their production. We say minimizing the cost, now it mathematics. It involves mathematics. So this group of supply chain, they also have to study something similar to EM, mathematics, statistics. Okay, so student will ask, what are the difference between the two, EM and MT? Okay, so for EM, right? EM, they will focus more engineering. They are closer to industrial engineering. For MT, they will focus more a little bit closer to management side. Okay, that's the difference between the two. Process will be still similar to each other. Okay. So when we analyze the cost, they study the same on top, right? That's basic skill, and then they deepen their knowledge in the field of the supply chains. Okay, for this one. Now we go into more detail to compare the costs between these three programs, these two programs and two options. Okay, so if on the first column this is EM, this is option supply chain. The last column is MAS. Okay, I highlight this blue to see that these are the same costs between EM and MT. So they still study something similar in terms of managing, planning, quality control for the similar to IE. Okay, for these courses. For MAS, this will be closest to IT. They will study how to design network, how to write up program, how to construct programs, and so on. And now on this slide, again I highlighting the blue color here to show that these are something similar to each other. We would like to have the supply chain management group to understand the IT, because once you would like to manage firms, you need to send data, you need to send informations
such as the purchase order. Right? We would like to order the caps from the supplier. We would like to order the plastic from the suppliers. So instead of writing up the fax, send out the fax, now we use computer, send out information, the sale order to the supplier. So you need to understand how can we utilize some of the information system, some of the e-business to help you move the information faster, and the information will be more correct and faster. Now for the whole school, we also try to equip the student with the brand software. These are the very famous software that we have in our school, and we try to train the student with this software. So for this software, if you are working in the big firms, very big brand name software that many of them using. Okay, so once the student graduate and then they put this software in their resume, give them a higher chance, much higher chance that they will be accepted. For example, in the last 5 years, SAP become very popular in the market. We have the group of students. Once they have the SAP courses in their resume, then immediately they have job offer from many firms available in the market. Right. Now we analyze first, okay, what are the skills the student will have at the end, compare with the engineering skill and administration skill. Okay, so we compare. Okay, we compare engineering, ITCS, EMMT, and business admin. We compare 3 skills. These are the most important skills that we have and the market would like to have. So first one, soft skill. What is a soft skill? Soft skill means presentation skill, communication skill, how good you can talk to people, how good you can give presentation, negotiate. Right. If we take a look carefully, right, our group of students, EM and MT, has a similar skill as the group in business school student, the student that graduated from business school. Right. For example, บัญชีธรรมศาสตร์ บัญชีจุฬา they have a similar skill higher than those in engineering, because we have in our courses, most of the courses in MT, we will require students to have the term project. We require students to give presentation at the end of each semester. So they will practice to work as a team, practice to give presentations. So they will have a higher soft skill. For analytical skill, compared to everything, we not too high, right? But we still have more courses in mathematics, statistics than those in business school. Okay, but we are not as analyzed. Right? We don't have that much skill compared to the engineering. They will focus more on mathematics, deepen their knowledge in terms of using the math and stat in their courses. For conceptual, to understand big overview, right? Big overview of the organization, overview of all of the works. Right? Again, we are not as conceptualized compared to the business school student, but we will still have better conceptual skill than and the IT. Okay, so that's the focus that we would like to produce for our students. Again, at the end, we would like to produce student who has strong technology background, with analytical and quantitative skill, math, stat skill, and they need to have good communication skill. They can present, they can talk to people, they can understand how to negotiate and discuss with the other. For the jobs, there are so many jobs available. Right? There are so many jobs available in the market. Once you graduate with MT and EM, if you're not picky, right, you don't just choose, I want to go there, I want to go here. There are many available in the market. If you have this skill available, a good GPA, and you can also continue your study for master degree or PhD in any of these areas, in MIS, engineering management, and even go to the business school
some of our students also go into engineering school in industrial engineering. It is possible as well, but those who has a very good strong math and stat skill can go into engineering school. Okay, in the last part, we have right now we have 12 faculty members in our school. Okay, I am the head of school and taking care of the MT curriculum, and we have Dr. Asdawut. He is also in charge of the program. We have อาจารย์สืบศักดิ์ อาจารย์พรพิมล อาจารย์สุธาทิพย์ she is also here as an MC in the other room. Okay. อาจารย์วิลิต อาจารย์วิลิต is the alumni of SIT student and then he went to study overseas and then come back to be the faculty member here. And we have อาจารย์ธันวดี อาจารย์มรกต Okay. Most all of our faculty members 90% are from the US. อาจารย์ธันวดี graduated from Australia, right? And we have 3 faculty members graduated from Japan, right? The rest of them graduated from US. We have อาจารย์ณัฐริกา she coming here as well. We have อาจารย์พิสิทธิ์ We have this is a Japanese professor, Dr. Hamada. He is also from Japan. And we have Dr. Virat. He is also graduated from Japan. Okay. So far, before we get into the next step, so I would like to end the presentation here to move into the questions and answer on the next part. Okay. So if you have any questions, I think the next step will be easier that we will conduct in Thai, right? We can answer everything in Thai. So if you don't understand anything that I present, you can ask and then we will try to answer in Thai. You can send the questions to the system and then we will answer from now. Okay, thank you very much. Okay ครับ thank you very much อาจารย์ชาวลิต okay for very clear information. Let me repeat one more time that the information here is available the video of today's section for watching later. I saw that many of you took the picture of the slide. So if you still would like to see the slide one more time, you can look at this website and the video will be there. And then if you have questions now, you can just raise your hands and can also the students will assist you, will give you the microphone, or you can also write in the piece of papers นะครับ and then just pass it and then our faculties will then help นะครับถามเป็นภาษาไทยได้นะครับโอเคด้วยเช่นกันนะครับฮัลโหล ตอนนี้ในเซสชันนี้ก็เป็นภาษาไทยได้นะครับ มีคำถามตรงฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดมีคำถามนี้เป็นภาษาไทยได้ทั้งหมดนะครับ เชิญถามได้เลยนะครับฮัลโหล ครับ สวัสดีครับอาจารย์ ได้ยินไหมครับสัปดาห์หน้าที่ต้องก็คือเลือกอย่าง MT หรือ EM ใช่ไหมครับ แล้วที่มันเป็น sub major ของ MT เช่น supply chain หรือ MIS เนี่ยต้องเลือกเมื่อไหร่ฮะ สัปดาห์หน้าเหมือนกันหรือว่าหลังจาก second year semester ไปแล้ว ครับ ก
ก็สำหรับออปชันนั้นจะเลือกตอนขึ้นไปอยู่ปี2เทอมนะครับอย่างช่วงนี้แหละครับจะเป็นช่วงที่เขากำลังเลือกออปสำหรับ supply chain หรือ MAS เป็นช่วงนี้เหมือนกันแต่สำหรับเด็กปี2ที่อยู่ใน MT กำลังเลือกอยู่นะครับปี1ก็คือเลือกแค่ MT หรือ EM ใช่ครับปี1นี้จะเลือกแค่โปรแกรมนะครับก็คือมี2โปรแกรมคือ MT กับ EM ก็ให้เลือกแค่2โปรแกรมก่อนนะครับไอตัว MIS กับ supply chain นะครับสมมุติว่ามันเข้าใจว่ามันจะแบ่งจากเท่าไหร่ฮะ60-70 คนของ MT ป่ะฮะอะไรนะครับคือ MT จะมี capability แค่ประมาณcapacity แค่ประมาณสัก70 ซีทหรือ80ผมจำไม่ได้บนสไลด์นะครับใช่ครับใช่ก็จะแตกมาประมาณครึ่งนึงก็จะแบ่งเป็นครึ่งใช่ครับตัวนี้สมมุติเกิดผมไม่รู้ว่าอาจารย์แรงค์สกอร์ของที่อยู่ใน MT เนี่ยนะครับก่อนที่ก็จะแบ่งเป็น MIS กับ supply chain เนี่ยเราแรงค์สกอร์ตาม popularity ของ selection หรือว่าเรามีlevel ของการแรงค์อยู่แล้วเป็น standard ranking อยู่แล้วคือตอนนี้นี่ไม่ต้องห่วงเรื่องของคะแนนครับเพราะว่า capacity เรารับได้ค่อนข้างโอเคนะครับวิธีการเลือกก็จะใช้วิธีหลักเกณฑ์เดียวกันก็คือใช้ GPA ในการแรงค์นะครับก็เราก็จะมีที่นั่งครึ่งนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยจากที่ผ่านมาทั้งหมด10 กว่าปีก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่อง capacity นะครับนักศึกษาก็เหมือนกับเขาจะคุยแล้วก็ดูแล้วว่าเขาจะอยู่โปรแกรมไหนจะอยู่ supply chain หรือ MAS แล้วไม่เคยมีปัญหาการมาแย่งกันเท่าไหร่มากนักนะครับกลุ่มที่จะมีปัญหาจะเป็นกลุ่มเฉพาะที่มีเกรด GPA ต่ำมากนะฮะคือเน้นว่าต่ำมากคือต่ำนี้ก็คือต่ำกว่า2นะฮะถ้าต่ำมากก็คือต่ำกว่า 1.8 นะครับกลุ่มนี้ก็จะเริ่มมีปัญหานะครับเพราะว่าคือต้องพูดได้แน่นอนว่าล่อแร่เกือบจะไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ว่าจะเรียนตรงไหนดีจะอยู่ตรงไหนดีจะเข้าตรงนี้ก็ไม่ได้เข้าตรงนี้ก็ไม่ได้อย่างเงี้ยนะฮะส่วนที่เหลือก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับขอบคุณครับมีคำถามว่า MT จะโปรแกรมเมอร์ไหมหรือว่า EM นี่คือบริหารทั่วไปหรือเปล่าคือ MT จะคล้ายๆโปรแกรมเมอร์ไหมนี่ถ้าเกิดเลือกออปชัน MIS นะคะจะคล้ายโปรแกรมเมอร์แต่ว่าเราเรียนโคดดิ้งน้อยกว่าคือเทคนิคด้านคอมพิวเตอร์จะน้อยกว่าโปรแกรมเมอร์แต่ว่าคือนักศึกษาที่จบไปด้าน MIS นะคะส่วนใหญ่ถ้าเขาสนใจด้านคอมพิวเตอร์จริงๆเนี่ยสเต็ปปริญญาโทคือเขาก็จะไปเรียนเพิ่มขึ้นนะคะด้านโคดดิ้งคือบางคนส่วนใหญ่แล้วก็บางทีก็คือจะมีการหาความรู้ในห้องเรียนนะคะเช่นเรียนรู้วิธีโปรแกรมให้เหมือนกับคล้ายๆแบบว่าสามารถทำเป็นโปรแกรมเมอร์ได้เนี่ยเขาจะไปเรียนรู้เพิ่มเติมของเขาเองได้แต่ถามว่าคล้ายไหมก็คล้ายแต่ว่าเราจะมีความรู้ด้าน management ค่อนข้างเยอะกว่าเขาค่ะเรียนด้าน management ค่อนข้างเยอะ EM เนี่ยไม่น่าใช่บริหารทั่วไปอะค่ะมันจะเป็นเชิงที่ว่าคล้ายวิศวะอุตสาหกรรมอะค่ะที่เป็น IE ค่ะ Industrial and Engineering ก็คือจะเรียนด้าน Technical Skill เกี่ยวกับการ Calculation การอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะกว่าด้าน MT ถามว่าเลขนี่เยอะกว่าไหมเลขเยอะกว่านะคะEM แล้วค่อนข้างจะ Technical ในเชิงที่ว่าถ้าเทียบกับ Supply Chain กับ EM ค่อนข้างจะเรียนหนักไปทาง Engineering เยอะกว่านะคะถ้าเทียบ EM กับ Supply Chain Management เนี่ย Supply Chain Management เรียน Management เยอะกว่าประมาณ2 คอร์สก็คือเรียน Organizational Behavior ด้วยนะคะแล้วก็เรียนเรื่อง International Business เพิ่มเข้ามาแล้วจะมีอีกตัวหนึ่งด้านเป็น e-business ที่ต้องเรียนเพิ่มส่วน EM นี่จะออกไปแนวเรียนด้าน Engineering Course มากกว่าค่ะโอเคครับคำถามอันนึงนะครับ
อยากทราบแนวทางการทำงานนะครับว่าต่างกันอย่างไรระหว่าง EM กับ Supply Chain นะครับคำถามนี้ก็คือ EM กับ Supply Chain งานต่างกันอย่างไรนะครับ EM กับ Supply Chain นี้จะเรียนคล้ายๆกันแต่ว่า EM นี้จะเน้นในการวางแผนนะครับในการผลิตใน1โรงงานนะครับใน1โรงงานของตัวเองนะครับวางแผนการผลิตควบคุมการผลิตใน1โรงงานนะครับมันหน้าที่ของเขาก็คือเขาจะเข้าไปหลักๆอยู่ในโรงงานการผลิตนะครับและสามารถใช้วิชาพื้นฐานเหล่านี้ไปช่วยในการวางแผนการจัดการได้นะครับควบคุมคุณภาพได้นะครับในส่วนของ supply chain management นะครับคราวนี้เขาจะมีการติดต่อไปหา supplier ติดต่อไปหา customer แต่งานในปัจจุบันนี้นะฮะในบริษัทต่างๆนี้มักจะเน้นให้กลุ่มของนักศึกษาที่จบทางด้าน supply เนี่ยไปเป็นคนที่ติดต่อกับ supplier นะครับเขาจะทำหน้าที่ในการวางแผนว่าจะต้องสั่งของไปหา supplier เท่าไหร่นะฮะเป็นปริมาณเท่าไหร่ต่างๆควบคุมปริมาณสินค้าต่างๆเข้ามานะครับแต่ว่างานโดยภาพของทั้งสองคนนี้ก็จะมีคอร์สที่คล้ายๆกันเช่นควบคุมบริหารจัดการเรื่องของสินค้าคงคลังหรือ inventory ได้เนื่องจากว่าทั้งสองคนนี้ต้องเข้าใจระบบการจัดเก็บสินค้านะครับว่าเราจะต้องจัดเก็บอย่างไรปริมาณเท่าไหร่นะครับต้องสั่งซื้อของเท่าไหร่ทั้งสองฝั่งก็ทำได้นะครับแต่จะเน้นต่างกันนะ EM ก็คือเน้นแค่1บริษัทนะแต่ Supply Chain Management จะเน้นออกไปข้างนอกติดต่อกับบริษัทข้างนอกแล้วนะครับคราวนี้คำถามอีกอันนึงนะครับถ้าอยากเข้า MT แต่ถ้าเกรดไม่ถึง 2.33 จะโดนตัดไป EM หรือไม่นะครับตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับรุ่นนี้ก็จะสบายๆถ้าเกรด 2.3 นี่ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วไม่น่าจะโดนตัดออกไปนะครับเกรดที่น่าเป็นห่วงก็คือกลุ่มที่ต่ำกว่า2นะครับอันนี้ก็จะขอพูดถึงภาพรวมๆไว้ก่อนนะครับคือในตอนปี1นะครับในตอนปี1เทอม1เนี่ยเราอนุญาตให้นักศึกษาต่ำกว่า2ไปได้อยู่เทอม1ก่อนแต่พอเกรดต่ำกว่า2ในเทอมที่2ปุ๊บสถานะในใบเกรดจะเปลี่ยนไปละจะไม่ใช่เป็นสถานะธรรมดาก็จะเปลี่ยนเป็นวอน1นะครับพอวอน1ปุ๊บขึ้นไปปี2เรียนไปอีกเทอมหนึ่งไม่ผ่าน2อีกสถานะเปลี่ยนเป็นวอน2นะครับปี2เทอม2ไม่ผ่าน2อีกเป็น probation นะครับแล้วขึ้นไปปี3เทอม1เรียนอีกไม่ผ่าน2อีกคราวนี้ก็คือ retire นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังในส่วนนี้นะครับกว่าจะ retire คือปี3เทอม1กว่าจะ retire คือปี3เทอม1แต่อาจารย์ที่ปรึกษาก็จะคอยดูแล้วก็คอยย้ำนะครับคืออยากจะให้ผู้ปกครองที่มาในที่นี้นะครับคอยติดตามนักศึกษาเกรดคนที่ต่ำกว่า2อยู่ค่อนข้างดีนะครับคือต้องมอนิเตอร์เลยว่าชัดเจนว่าเขาจะเรียนยังไงไปเรียนไปคลาสยังไงบ้างนะครับกลุ่มที่มีปัญหาคือกลุ่มที่ต่ำกว่า2กลุ่มนี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้าเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสอบอะไรต่างๆนี่มักจะมีปัญหาอยู่ตลอดเวลาแล้วปัญหาจะไปเจออีก3ปีข้างหน้านะครับอีก3ปีข้างหน้าคือปี3เทอม1นะฮะงั้นเราถ้าเกิดเกรดเกิน2เราไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดต่ำกว่า2ลงมานี่ก็จะต้องเริ่มใส่ใจมากขึ้นนะครับจะต้องควบคุมความประพฤติการอยู่นะครับยิ่งโดยเฉพาะนักศึกษามาอยู่ในหอพักนะครับไม่ได้อยู่กับที่บ้านนะครับมีถามว่าคนส่วนใหญ่ภาคไหน MT หรือ EM มีโอกาสหางานได้ง่ายกว่าดูภาพรวมน่าจะเป็นดูว่าถ้าเป็นบริษัทมองนะคะเขาอย่างแรกเลยก็จะต้องดูเกรดก่อนว่าเกรดคุณเป็นยังไงนะคะคือถามว่าไหนหางานได้ง่ายกว่ากันมันมีทั้งรุ่นพี่ทั้ง MT และ EM ที่หางานได้เลยหลังจบคือจริงๆแล้ววันเทอมปีสุดท้ายเนี่ยจะมีการให้เขาสามารถเดี๋ยวนะซัมเมอร์ของเทอมซัมเมอร์หลังปี3อะค่ะที่จะมีการฝึกงานนะคะของจริงก็มีหลายคนที่บริษัทติดต่อไว้เลยว่าจบแล้วไปทำงานกับเขาได้เลยคือรับเลยนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนที่คุณฝึกงานเนี่ยคุณแสดงให้เขาเห็นศักยภาพมากน้อยแค่ไหนส่วนใหญ่แล้วก็คือบริษัทที่รับเด็กเราไปฝึกงานก็แฮปปี้มากกับเด็กเราอะค่ะก็ยกตัวอย่างเช่น
มีที่ offer job ได้เลยก็มีที่ KPMG มีที่ P&G นะที่ในอดีต P&G นี่คือรับเด็กเราไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ติดต่อมาทุกปีว่าต้องการมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่คะแนนดีมากๆแล้วก็โชว์ศักยภาพในตอนที่ฝึกงานนะคะเช่น P&G เนี่ยก็มีออฟเฟอร์ให้ที่1ของภาค EM หลายปีก่อนเข้าไปในตำแหน่ง Manager ได้เลยเงินเดือนเริ่มที่ 30,000 นะคะอันนี้คือเคสที่แบบว่าถามว่าอันไหนจะได้งานได้ง่ายกว่ากันนี่ขึ้นอยู่กับว่า performance เป็นยังไงของเด็กแต่ละคนมากกว่าแล้วก็ในเรื่องของว่าถ้าถามว่าจะให้เลือกอะไรระหว่าง MT กับ EM มันขึ้นควรจะเลือกจากว่าคุณสนใจอะไรมากกว่าด้วยค่ะเช่นยกตัวอย่างว่าถ้าสนใจคอมพิวเตอร์ MIS ก็น่าจะเหมาะนะคะอยากให้เลือกที่สนใจและทำได้ดีแล้วมันจะทำให้เกรดคุณดีแล้วมันก็จะต่อยอดไปที่ว่าบริษัทจะมองคุณว่าเป็นแคนดิเดตได้หรือไม่นะคะเรื่องของการเลือกลำดับอาจารย์ชวลิตตอบไปแล้วว่ารุ่นนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของว่าถ้าคนเต็มจำนวนจะถูกเด้งไหมนี่ไม่น่าจะมีปัญหานะคะโดยภาพรวมครับเดี๋ยวขอเสริมของอาจารย์เมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับเรื่องของการงานที่จบออกไปนะครับคือโดยทั้ง2โปรแกรมนะครับไม่เคยมีปัญหาเรื่องงานนะครับขอย้ำว่าไม่มีปัญหาเรื่องงานก็ตลาดมีความต้องการสูงมากเนื่องจากว่าในภาพรวมของทั้ง SIT เรามีภาษาอังกฤษเป็นพื้นฐานนั่นก็จะทำให้ตลาดค่อนข้างต้องการสกิลด้านนี้สูงมากนะครับคือในปีที่เศรษฐกิจมีปัญหานะครับมหาลัยอื่นมีปัญหาในการสมัครงานทาง SIT ไม่เคยมีปัญหาเลยขอย้ำไว้ตรงนี้ในส่วนหนึ่งนะครับก็อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจเริ่มมีปัญหาเข้ามาละแต่เราก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องการสมัครงานนะครับถ้านักศึกษาไม่เลือกว่าอยากจะไปตรงนี้อยากจะทำเฉพาะหน้าที่อย่างนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับก็แล้วสำหรับนักศึกษาที่เพอร์ฟอร์มได้ดีนะครับเพอร์ฟอร์มได้ดีคืออย่างเช่นเป็นนักศึกษาที่ทำกิจกรรมนะครับมีความเป็นผู้นำสูงนะครับก็คือช่วยจัดงานกิจกรรมต่างๆติดต่อคนติดต่อประสานงานต่างๆอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเกรดเฉลี่ยดีนะครับบริษัทอย่าง P&G หลายๆบริษัทเดนโซโตชิบ้าโตโยต้าเขาก็มาจองตัวไว้เลยนะครับไม่มีปัญหาเรื่องงานเขาจองในตำแหน่งที่ดีด้วยนะครับก็คือเป็น Management Trainee คือเตรียมตัวเพื่อจะขึ้นไปเป็น Manager นะครับก็ไปทำงานสัก4 เดือนก็ขึ้นไปเป็น Manager ได้นะครับทั้ง2กลุ่มได้งานลักษณะนี้เหมือนกันเพราะกลุ่มเด็กที่เพอร์ฟอร์มดีมากๆนะครับเพอร์ฟอร์มดีมากๆนะครับถามว่าในอนาคตอีก4 ปี 5 ปีข้างหน้าตลาดแรงงานต้องการคนจบด้านไหนเป็นอันดับต้นๆตอนนี้ทั้ง 2-3 กลุ่มนี้เป็นงานที่ต้องการเยอะมากเพราะเราก็ยังอยู่เป็นประเทศที่มีฐานการผลิตเป็นหลักนะครับเรายังต้องการคนทางด้าน IT อยู่โรงงานต่างๆกำลังชิปตัวเองจากบริษัทที่เป็นกระดาษบันทึกข้อมูลเป็นกระดาษเข้าไปสู่ระบบ IT ยังต้องการงานทางด้าน IT อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับโรงงานก็ต้องการคนที่มีพื้นฐานการวางแผนการจัดการเข้าไปช่วยปรับปรุงระบบเพื่อให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะฮะปัจจุบันโรงงานในเมืองไทยมันยังเป็นประสิทธิภาพที่ทำแบบเป็น family oriented ก็คือทำจัดการเองยังไม่มีระบบอะไรต่างๆเข้าไปนะฮะมันการที่เอาระบบพวกนี้ก็ต้องการแน่นอนในตลาดนะครับคราวนี้มาดูตัวอย่างรุ่นพี่ที่จบ MT หรือ EM นะครับกลุ่มที่จบไปเนี่ยงานก็หลากหลายนะครับเช่น1นะครับกลุ่มที่ไปเป็นกลุ่ม P&G เป็น Manager นี่ก็ทำงานทั้งควบคุมคุณภาพการผลิตนะครับตรวจสอบคุณภาพการผลิตนี้เป็นระดับครับแม้กระทั่งไปออกแบบผลิตภัณฑ์ก็ยังมีนะครับเนื่องจากว่าเขาประสิทธิภาพของเขาสูงเขาสามารถเปลี่ยนตัวเองไปทำงานหลายๆรูปแบบก็ได้นะฮะเขาก็ไปแม้กระทั่งออกแบบผลิตภัณฑ์ของ P&G ก็มีนะครับทางด้านMAS นะฮะก็มีกลุ่มที่ไปทำทางด้าน SAP เป็น IT Consult นะฮะก็อยู่ในบริษัทอย่างนะครับก็เป็นซีเมนต์แล้วก็ทำ Consult นะครับได้นะยัง
ตัวอย่างของเคสนี้นี่ก็คือเข้าไปทำงานไม่ถึง 6 เดือน บริษัทเขาก็ส่งนักศึกษาไปอยู่ต่างประเทศได้แล้วนะครับเนื่องจากว่านักศึกษาเรามีสกิลภาษาค่อนข้างดีมากนะครับหลังจากจบปี 4 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทางบริษัทก็เชื่อและว่าต่างประเทศได้นะครับก็ส่งไปอยู่ที่สาขาต่างประเทศนะครับคำถามต่อมาถามว่า MT ดีกว่าคณะบริหารธุรกิจยังไงนะคะคือจบ Business เนี่ยก็เขาจะเน้นในเรื่องของวิชาที่เกี่ยวกับด้าน Business โดยตรงค่ะ Marketing Accounting Finance อะไรพวกนี้ที่แบบว่าลงลึกด้านนั้นไปเลยแต่ของเราเนี่ยอย่างที่บอกก็คือเรียนครึ่งอะค่ะ Technical ครึ่งหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าไปเลือกโปรแกรมอะไร EM หรือว่า MIS หรือ Supply ก็คือจะเป็น technical course ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งจะเป็น management course นะคะถามว่าดีกว่าบริหารธุรกิจยังไงเรามี technical skill ที่ strong กว่าเขานะคะแข่งอะไรการคำนวณการ analyze โดยใช้เครื่องที่เป็น technical skill นะคะมันก็จะเยอะกว่าบริหารธุรกิจโดยทั่วไปแต่ว่ามีนักศึกษาหลายคนเหมือนกันที่จบ MT แล้วไปต่อ MBA เพื่อในส่วนของ management เพิ่มขึ้นนะคะครับก็มีคำถามอีกอันหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการเลือกนะครับก็คือเกรดน้อยจะมีผลการเลือก EMMT หรือไม่ก็เกรดก็จะเป็นตัวขั้นตอนในการเลือกนะครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าน้อยอยู่ตรงไหนถ้าน้อยอยู่ปลายๆก็จะมีผลแน่นอนนะครับถ้าอยู่ต้นๆอยู่ก็เลือกได้ตามออปชันที่ตัวเองเลือกได้นะครับไม่มีผลตรงส่วนนั้นนะครับถ้าเลือก Supply Chain Management ควรต่อโทอะไรนะครับปริญญาโทนี่มีหลากหลายมากครับเดี๋ยวไว้ตอบอีกทีนึงตอนอยู่ปี 4 แล้วดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนักศึกษายังมองไม่เห็นเลยว่าตัวเองจะไปด้านไหนนะครับสาขาที่เป็นปริญญาโทเนี่ยนักศึกษายังเปลี่ยนไปได้อีกเยอะนะครับอีก3 ปีข้างหน้านะจะไปต่อบางคนก็ไปต่อทางด้าน Engineering Industrial Engineering ก็มีอยู่ตอนนี้นะครับไปอยู่ที่อเมริกาตอนนี้ก็คือทำปริญญาโททางด้าน Industrial Engineering ก็มีนะครับไปต่อทางด้านสาขา Management ก็มีนะครับไปต่อทางด้าน MAS เข้าไปก็ยังมีนะครับมันไปได้หลากหลายสาขานะครับคำถามอีกอันนึงนะครับถ้าจบจาก SIT นะครับแต่เกรดไม่ถึง 2.5 จะถูกพิจารณาเข้างานระดับไหนนะครับตรงนี้นี่คือเราอยากจะมองในมุมมองของบริษัทออกมานะครับคือสมมุติว่าคุณมีบริษัทมีใบสมัครเข้ามา 1,000 อันคุณจะทำยังไงใช่ไหมครับวิธีการของบริษัทเขาก็ต้องเรียง GPA ออกมานะครับGPA 1 2 3 4 5เรียงสถาบันออกมา1 2 3 4 5สถาบันนี้ขึ้นมาอันไหนที่ไม่เข้าตาเขาก็ดึงออกก่อนนะครับมีช้อยเยอะมากสำหรับเขาบริษัทเขาเองนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าเกรดไม่ถึง 2.5 เนี่ยบริษัทบางที่นะที่ดังๆเนี่ยตั้งเกณฑ์ไว้เลยนะครับว่ายังต่ำต้อง 2.75 คุณอาจจะยังมองไม่เห็นตอนนี้แต่ว่าบริษัทบางที่นะครับเช่น SCG เขาก็ตั้งไว้เลยต้อง 2.75 ถามว่ามันเป็นอะไรที่จะต้องตั้งไว้ขนาดนั้นคือการเรียน 4 ปีมันเป็นการบ่งบอกความพยายามของคุณนะครับว่าคุณมีความตั้งใจและพยายามตั้งใจขนาดไหนในการเรียนมันก็บ่งบอกในระยะยาวไปได้ว่าความตั้งใจในการทำงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าเกิดคุณออกมาเกรด 2.5 แต่คุณไปบอกพี่เขาว่าผมตั้งใจเรียนครับมันก็พูดยากพี่เขาก็จะเชื่อยากนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะปรับวิธีการตั้งใจเรียนให้ได้จะย้ำอยู่เสมอในการลงทะเบียนทุกครั้งนะครับก็จะพยายามย้ำให้กับนักศึกษาว่าดึงเกรดให้ถึง 2.75 นะเพราะว่าบริษัทเนี่ยตัดอยู่ขั้นต่ำ 2.75 นะครับงั้นถ้าเกิดว่ามีปัญหาต่ำกว่า 2.75 ปุ๊บพยายามดูปรึกษากับที่อาจารย์ที่ปรึกษาว่าจะทำอย่างไรนะจะดึงเกรดขึ้นมาอย่างไงบางทีลงไปเกินกำลังของเราเองไม่ไหวก็ต้องปรับนะครับคราวนี้โอเคอันนี้นี่น้องๆอยู่ปี 1กะว่าจะจบด้วยเกรด 2.5 ตอนปี 4 แล้วเหรอครับ มองอนาคตไว้ไกลเลยนะครับก็ยังมีเวลาอีกตั้ง3 ปีนะครับก็สู้ๆหน่อยอาจารย์ชาวลิตบอกแล้วว่าบริษัทเขามีเกณฑ์ขั้นต่ำก็ 2.75 นะครับถ้าเกิดบริษัทดีๆก็น่าจะพยายามมีเวลาหลายปีนะครับอย่าเพิ่งไปเอมว่าจะจบด้วยเกรด 2.5 แหมใจร้อนนะครับโอเคครับแล้วก็มีคำถามเข้ามานะครับว่า
นักศึกษาเลือก MT ถ้านักศึกษาเลือก MT มากกว่าแล้ว EM มีคนเลือกน้อยกว่าเนี่ยจะทำอย่างไรก็ถ้าเกิดกรณีที่ไม่เท่ากันอย่างนั้นเนี่ยก็จะเรียงตามสกอร์เกรด equivalent GPA แล้วก็อีกคำถามหนึ่งในหมวดเดียวกันก็คือแรงสกอร์ระหว่าง EM กับ MT อะไรมี equivalent GPA เนี่ยของนักเรียนที่เข้าเนี่ยสูงกว่าอาจารย์ชลิตรบกวนตอบว่าเท่ากันนะครับคือ2หลักสูตรนี้พอๆกันเลยนะครับ EM กับ MT มีเท่ากันแล้วก็อยากทราบว่าตอนเลือกโปรแกรม selection สามารถเลือกได้กี่ตัวได้2ก็คืออันดับ1เป็น EM หรือ MT ก็ว่าไปและอันดับ2ก็เป็นอีกอันนึงนะครับก็คือมีแค่2ตัวครับแล้วก็อีกคำถามหนึ่งคือหลักสูตรตัวหลักสูตรที่อัปเดตแล้วเนี่ยจะออกเมื่อไหร่เพราะว่าในเว็บไซต์ตอนนี้ยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่เมื่อกี้พอดีทางคนที่อัปเดตเว็บไซต์แล้วนะครับว่าในเว็บไซต์ตอนนี้จะเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วครับมันจะเขียนว่า Undergrad Catalog ของปี 2014 ซึ่ง Academic Year 2014 เนี่ยก็คือของปีที่นักศึกษาได้เข้ามาเรียนนี่แหละครับเพียงแต่ว่าตอนนี้นี่มันจะเทอม2ของปี 2014 เนี่ยมันจะเป็นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วครับก็สามารถที่จะไปใช้ดูได้เลยนะครับแล้วก็ตารางเรียนมีเป็นแพทเทิร์นให้เลือกเหมือนปี1หรือให้เราจัดวิชาเรียนและตารางเรียนเองนะครับสำหรับเรื่องตารางก็เรียกว่าเกือบจะเป็นแพทเทิร์นให้เลยนะครับก็แต่ว่านักศึกษาก็ลงเรียนเองนะครับเนื่องจากวิชามีอยู่แล้ว7ตัวในแต่ละเทอมของทั้ง EM MT นะครับนักศึกษาก็เลือก7ตัวนั้นตามปกตินะครับมันก็จะลงตัวพอดีเป๊ะนะครับก็เหมือนเป็นแพทเทิร์นแต่นักศึกษายังจะต้องไปเจออาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อพูดคุยว่าเกรดเฉลี่ยเป็นยังไงควรจะลงตามนี้หรือไม่หรือว่ามีตัววิชาที่ drop ไปมีปัญหากับ prerequisite ยังไงต้องวางแผนคุยกันอยู่นะครับมีคำถามนะครับถ้าเทอมนี้ drop มีผลกับรายวิชาใน MT หรือไม่ก็ยังไม่มีนะครับEcon ยังไม่เป็น prerequisite จะเรียนไปได้เรื่อยๆจนกระทั่งตอนปี4ค่อยแทรกเข้ามานะครับเงินเดือนสตาร์ทจากคนที่จบ MT Supply Chain ประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณ 20,000 กว่านะครับแต่ถ้า perform ดีๆท็อปก็ 30,000 กว่านะครับก็เป็น Manager ขึ้นไปนะครับระหว่าง IE และ E จะเลือกใครมากกว่ากันนะครับในสายงานที่คล้ายกันคือขึ้นอยู่กับว่าตำแหน่งงานนั้นอยู่ตรงไหนนะครับเช่นถ้าไปอยู่ในโรงงานอยู่ในข้างล่างสายงานการผลิตควบคุมสายงานการผลิตจริงๆเลยเนี่ยก็จะเป็น IE นะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นมาอยู่ในห้องออฟฟิศที่ทำการวางแผนตรวจสอบคุณภาพนะครับวางแผนการผลิตว่าจะต้องสั่งซื้อเท่าไหร่จัดเก็บอุปกรณ์อยู่ใน inventory เท่าไหร่นั่นก็จะเป็นEM ได้นะครับความแตกต่างของ IE กับ EM ก็คือ IE เนี่ยเขาจะรู้รายละเอียดของเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือมากกว่า EM จะรู้การบริหารจัดการมากกว่านะครับเพราะฉะนั้น EM ก็จะคุยกับคนในออฟฟิศได้เร็วกว่าง่ายกว่าสามารถรู้ได้เลยว่าข้อมูลอะไรที่ต้องการใช้นะครับคราวนี้คำถามอีกอันนึงนะครับ MIS สามารถทำด้าน IT Audit ได้ไหมต้องไปเรียนเพิ่มเติมอยู่นะครับก็ IT Audit เป็นสาขาที่ค่อนข้างเฉพาะขึ้นมานะครับก็บริษัทเขาก็จะรับเข้าไปแต่ว่าส่วนมากก็จะมีการเทรนเพิ่มเติมนะฮะในสาขาที่มันลึกๆลงไปเนี่ยหลายๆบริษัทเขารับไปเขายังต้องไปเทรนเพิ่มอยู่ดีนะครับแต่ว่าเรามี basic skill ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับSupply Chain Management อยากทราบสายงาน Position ในบริษัทนะครับก็จะเป็นงานลักษณะที่เป็นการสั่งซื้อของจาก Supplier นะครับการวางแผนงานนะครับก็จะเป็นเน้นด้านนั้นไปนะครับในส่วนของ EM นะครับก็จะเป็น Production Planning Quality Control Position นะครับนี่คือสายงานของ EM นะครับEM กับ IE ต่างกันอย่างไรนี่ตอบไปแล้วนะครับอันนี้นี่เดี๋ยวอย่างไรก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ายังสามารถที่จะเปลี่ยนสายได้นะครับ EM กับ MT เราก็คงไม่อยากให้ไปเปลี่ยนตอนนั้นแต่ว่าถ้าเกิดใครยัง
2 จิต 2 ใจเนี่ยพยายามตัดสินใจให้ดีแล้วยังตอนปี2เทอม2นะครับก็ยังสามารถที่จะเลือกเปลี่ยนโปรแกรมได้ด้วยนะครับเพราะวิชาตอนปี2เทอม1เนี่ยก็ยังค่อนข้างคล้ายกันอยู่มากนะครับแล้วก็จะมีพอเข้าไปในโปรแกรมแล้วเนี่ยก็จะมีอาจารย์ advisor ของแต่ละนักศึกษาแต่ละคนนะครับก็สามารถที่จะคุยกับกับ advisor ในรายละเอียดให้มากขึ้นได้ด้วยนะครับหลังจากที่เข้าภาคไปแล้วนะครับอันนี้ขอย้ำเป็นข้อมูลไว้เพิ่มเติมนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือในทางของ School of MT เองเราก็มี Facebook ที่ใช้ติดต่อกับนักศึกษานะครับนักศึกษาสามารถ search ใน Facebook ได้ว่า School of MT นะครับ facebook.com/schoolofmt นะครับแล้วแอดเข้าไปอยู่ในกลุ่มได้เลยนะครับทางภาควิชาจะประกาศอะไรต่างๆก็จะประกาศทางด้านนี้นะครับเนื่องจากปัจจุบันนี้นักศึกษาเข้า Facebook บ่อยกว่าเข้าอีเมลนะครับก็ง่ายกว่าในการติดต่อกับนักศึกษานะครับและเรื่องการลงทะเบียนนะครับเราก็จะโดยปกตินะครับทางภาควิชาก็จะจัดตารางลงทะเบียนไว้ก่อนวันลงทะเบียน1วันนะครับนักศึกษาจะต้องไปเจออาจารย์ที่ปรึกษานะครับก่อนวันลงทะเบียนจริง1วันนะครับโดยที่แต่งกายชุดนักศึกษาเข้าไปนะครับที่ภาควิชาก็คืออย่างที่ย้ำนะครับเราต้องการผลิตนักศึกษาที่มีความเป็นผู้นำนะครับเพราะฉะนั้นการเป็นผู้นำก็คือเป็นตัวอย่างให้ผู้อื่นดูนะครับนักศึกษาจะต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อยตรงเวลานะครับพูดจาไพเราะเราก็จะพยายามเน้นในส่วนนี้เป็นหลักอยู่นะครับในการเป็นผู้นำของเราเพราะฉะนั้นเราก็จะเน้นให้นักศึกษาไปพบอาจารย์โดยแต่งกายนักศึกษาชุดนักศึกษานะครับแล้วก็ตรงต่อเวลานะครับทุกวิชานะต้องย้ำไว้ว่าอันนี้เป็นการขู่ไว้ก่อนทุกครับอาจารย์เช็คชื่อปิดห้องล็อกห้องก่อนเลยถ้าเกิดไม่ตรงเวลาก็หมดสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการฝึกให้ทุกคนต้องฝึกตัวเองให้ได้ภายใน3ปีที่เหลือนี้นะครับเป็นคนที่ตรงต่อเวลาขึ้นมาอาจารย์จะย้ำไว้ว่ามันสำคัญอย่างไรนะครับเราลองดูตัวอย่างจากประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างเยอรมันญี่ปุ่นนะครับเคยไปเที่ยวเยอรมันญี่ปุ่นไหมครับลองไปเที่ยวดูเราจะเห็นว่ารถไฟของเขานะครับเขามีคำพูดเลยบอกว่าอยากจะดูนาฬิกาเนี่ยให้ดูที่รถไฟของเขานะครับรถไฟบอกว่ามาถึงตอน5 โมงมาจอดตรงชันชาลา5 โมงเป๊ะนะครับไม่มีการดีเลย์ทีนะครับคนของเขานะครับเยอรมันเนี่ยเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับเขามีเกมโชว์เด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนของเยอรมันมาเขาก็มีคำถามอันนึงบอกว่าเด็กเยอรมันเองนะครับเขาถามตัวเองเล่นเกมให้กับเด็กไทยฟังบอกว่าคนเยอรมันยอมรับเวลาสายได้กี่นาทีเดาสิครับได้กี่นาที0 ครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงคนเยอรมันบอกว่า0 นาทีนะครับคือเขายอมรับไม่ได้เลยถ้าเกิดแม้กระทั่งมาสาย1 นาทีนั่นคือประเทศที่พัฒนาแล้วญี่ปุ่นเหมือนกันถ้าบอกว่านัด9 โมง 8 โมงครึ่งเขาต้องมานั่งอยู่ในห้องประชุมมานั่งเจอรอก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นคนไทยเป็นไงครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องปรับปรุงนะครับคนไทยเรานะครับเราอยากจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเราต้องปรับปรุงตัวเองสิ่งหนึ่งที่พวกเราพยายามจะสอนให้นักศึกษาในส่วนนี้นะครับมาตรงเวลานะครับแต่งชุดให้เรียบร้อยพูดจาเรียบร้อยนะครับขอเสริมสำหรับเมื่อกี้เห็นคำถามเกี่ยวกับว่าถ้าคะแนนไม่ค่อยดีจะทำยังไงค่ะคือนี่คือเพิ่งขึ้นเริ่มเข้าปี2เพราะฉะนั้นถามว่าดันเกรดขึ้นได้ไหมได้นะคะแต่ก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนถ้าสมมุติเรารู้ตัวว่าปี1เราทำได้ไม่ค่อยดีต้องดูว่าคือตัวเองจะรู้ดีที่สุดว่าเราเรียนยังไงเต็มที่หรือยังนะคะถ้ายังไม่เต็มที่ปี2เข้ามาแล้วขอให้ตั้งใจแล้วเกรดมันขึ้นได้นะคะเพราะว่ากว่าจะไปถึงปี4เนี่ยยังมีเวลาทำเกรดที่อาจารย์โชลิบอกว่า2ควรจะเป็นมินิมัมที่เราเอมนะคะหรือมากกว่านั้นทำได้นะคะแล้วก็สำหรับนักศึกษาที่จบไปแล้วเกรดไม่ค่อยดีมีงานทำจริงไหมหรือไม่มีเลยมีนะคะแต่อาจจะไม่ได้ first choice ยังไม่ได้อาจจะไม่ได้สิ่งที่คุณอยากจะได้เบอร์1แต่ถามว่าเด็กเรามีงานทำไหมมี
มีเคสที่แปลกก็คือเด็กที่จบไปมีคนหนึ่งจบ 2.0 นะคะแต่ว่าบริษัทเลือกเข้าไปทำงานแล้วเขาก็บอกเลยว่าเป็นคนแรกที่เลือกเข้าไปอันนี้ไปได้ตอนสัมภาษณ์ค่ะโชว์ให้เห็นจริงๆว่าเขามีการทำงานคืออาจจะไม่ได้เก่งในห้องเรียนแต่ถามว่ามีศักยภาพไหมมีนะเป็นคนแรกของบริษัทเขาให้เงินเดือน 30,000 นะคะ2.0 แต่อันนี้ไม่เป็นแรร์เคสก็คือเคสที่น้อยไม่อยากให้นักศึกษาไปลำบากเอาตอนนั้นนะคือถามว่าเกรดดีมันง่ายกว่าอยู่แล้วเกรดดีมันทำให้คุณมีช้อยส์เยอะขึ้นนะคะถึงได้อยากจะเน้นเรื่องที่ว่าตั้งใจเรียนในห้องเล่นก็คือเล่นเรียนก็คือเรียนคือถ้าปรับตรงนี้ได้อะชีวิตตอนปี 4จะง่ายขึ้นเยอะนะคะอยากจะขออนุญาตแชร์กับอาจารย์นิดหนึ่งนะฮะครับคืออย่างนี้ผมไม่มีคำถามนะครับเพียงแต่ว่าในฐานะที่เป็นผู้บริหารขององค์กรเอกชนข้ามชาตินะฮะในอีกไม่กี่ปีเนี่ยเราจะเข้า AEC ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้ามองอย่างที่อาจารย์แนะนำก็คือว่า EM นะฮะอันนี้จะโฟกัสไปที่งานทางด้านโรงงานแต่ว่าถ้าไปทางด้าน supply chain ที่บริษัทนะฮะที่บริษัท supply chain เนี่ยเขาจะดูหลายแผนกนะครับอย่างเช่นทางด้านโลจิสติกนะครับการขนส่งสินค้านะฮะทั้งทางเรือทางเครื่องบินอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะเราก็จะมี customer service เข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะเราก็จะมีเรื่องของ warehouse นะครับการขนส่งทุกอย่างมันจะไปได้เยอะมากถ้าหากว่าเราเข้าAEC เนี่ยเชื่อว่ารุ่นลูกนะฮะที่ทำงานนะน่าจะไปได้ไกลเพราะว่ามันในหลายประเทศนะครับแล้วค่าตัวสูงนะฮะผมเป็น HR ด้วยรับเข้าไปถ้าเป็นของสถาบันที่นี่เนี่ยก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 25,000 เป็นการสตาร์ทนะฮะแล้วเวลาเขาโตไปเนี่ยก็จะได้ 30,000 40,000 วัยนะครับมีพนักงาน2ท่านนะฮะที่ทำงานอยู่กับเราตอนนี้เป็นระดับแมเนเจอร์เงินเดือนก็100,000 กว่านะครับของ SI นะฮะแล้วก็ถูกส่งไปอยู่ฝรั่งเศสนะครับ1ท่านอยู่อเมริกาอีก1ท่านนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าที่นี่เมื่อรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับที่ตั้งใจเรียนเนี่ยเอาเกรดไว้ก่อนนะฮะ2ก็คือว่าต้องกล้าพรีเซนต์นะฮะเวลาทำงานกับฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบให้เรานำเสนอและไม่ต้องเกรงซึ่งเขาจะพูดเสมอว่าคนไทยเนี่ยเงียบไม่ค่อยพูดไม่กล้าแสดงออกนะครับอยากให้พวกเราในกล้าแสดงออกแล้วก็ฝึกภาษาอังกฤษเนี่ยสำคัญมากนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งที่ผมในฐานะเป็น HR ด้วยนะครับแล้วก็รับพนักงานใหม่เวลาสัมภาษณ์เนี่ยอย่างที่อาจารย์พูดบางทีจบมาจากสถาบันใหญ่ๆนะครับเกรด 3แต่พรีเซนต์ตัวเองไม่เป็นเราก็ไม่รับนะฮะแล้วถามว่าในระหว่างเรียนเนี่ยคุณทำกิจกรรมไหมเขาก็ตอบว่าไม่ได้ทำกิจกรรมเรียนอย่างเดียวเพื่อเอาเกรด 3.8.9 ซึ่งในองค์กรเราไม่รับนะฮะลักษณะอย่างนี้ก็หมายถึงว่าเวลาคุณไปทำงานเนี่ยคุณจะโฟกัสแต่ส่วนตัวอย่างเดียวจะไม่เอาเพื่อนนะฮะอันนี้ฝากนิดนึงนะครับแค่นี้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ดีมากในการมองจากมุมมองของบริษัทให้เราเห็นนะครับคือบางทีเนี่ยเวลาอาจารย์พูดบอกเด็กๆเด็กๆก็จะยังงงจะใช่ไหมจะจริงไหมอย่างเงี้ยนะครับถ้าบริษัทบอกเองนี่ก็ค่อนข้างคอนเฟิร์มได้ชัดเจนนะครับว่าความต้องการของบริษัทเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเกรดสำคัญกรรมข้างนอกก็สำคัญนะอย่าเอาแต่เรียนนะครับอย่าเอาแต่เรียนแค่มานั่งเรียนในห้องไม่พูดคุยกับใครนั่งเรียนเสร็จกลับบ้านนะครับไม่ทำกิจกรรมอะไรนะครับการออกไปทำกิจกรรมเนี่ยมันบ่งบอกถึงความสามารถในการมีมนุษยสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับหมายความว่าคุณสามารถเข้าไปคุยอยู่ในองค์กรอยู่รอดได้กับองค์กรได้ด้วยนะครับมันเราจึงเน้นนะครับว่าคุณจะต้องมี communication skill ที่ดีนะพูดคุยกับคนอื่นได้ present ได้นะครับนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่เรา require ไว้นะฮะก็ไม่ต้องกลัวครับเราเทรนเราฝึกทุกวิชานะครับเด็กจะต้องทำงานเป็นกลุ่มแล้วก็พรีเซนต์ทุกเทอมนะครับเพราะฉะนั้นตอนปี2ก็ตะกุกตะกักนี่อยู่แต่พอปี4
เทอมสุดท้ายวันสุดท้ายทุกคนพรีเซนต์ได้ดีมากนะบอกได้เลยนะครับมันไม่ต้องกลัวในส่วนนี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่าท่านใดที่เราได้ข้ามคำถามไปหรือว่ายังมีข้อสงสัยข้อเสนอแนะอยากจะสอบถามเพิ่มเติมอยู่หรือเปล่าครับครับก็หวังว่าวันนี้นี่เราได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับกับทั้งทางเราเองแล้วก็ทางผู้ปกครองทางนักศึกษานะครับว่าจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจในการเลือกภาคแล้วก็job prospect ในอนาคตนะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์ชาวลิตจีนนันท์และอาจารย์ณัฐลิกาฤทธิพันธ์เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์และผู้ปกครองทุกคนด้วยนะครับก่อนจะออกนะครับจะรบกวนถ้าเกิดสามารถทำแบบประเมินนะครับรบกวนช่วยกรุณากรอกแบบประเมินแล้วก็ส่งกลับที่โต๊ะข้างหน้าแล้วก็เรามีrefreshment box นะครับของว่างแจกข้างหน้าด้วยนะครับก็สามารถที่จะรับได้เลยครับโอเคครับต้องขอบคุณทุกคนเป็นอย่างมากครับสำหรับการมาร่วมงานในเซสชันครั้งนี้ขอบคุณครับ